Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀера салам-маршалла хуьлда, массо а марша догӀийла шу, Гуьмсе. Тахана, иншаллахӀ, доьзал кхиорах лаьцна дарс ду вай, Ӏамдалма. Дала мукъалахь, доьзал кхиорах лаьцна дарс ду вай. АллахӀан пурбанца. АллахӀан пурбанца дӀадолор ду-кх вай, Дала мукъалахь. Вай хьалха дуьйцуш севцира вай, баракаллаху фикум, тема тӀехь дӀа а йолийна севцира-кх вай. Ихтияру завжати салихьа, дика хӀусамнана харжар хьокъехь лаьцна дуьйцуш дара вай. Дала мукъалахь, доӀа дина дӀадолор ду-кх вай вешан дарс. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما. ربنا فقهنا في الدين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, вай дарс дара доьзал кхиор хьокъехь лаьцна дуьйцуш. Дика хӀусамнана хоржар хьокъехь лаьцна элира вай. ТӀаккха дика хӀусамнана харжар тӀехь ду оцу дикачу дена, эр ду-кх вай, оцу дикачу хӀусамдена. Дика хӀусамнана хиларца, тӀаккха дика доьзал хир бу. ТӀаккха дика хӀусамдас бен хоржар яц дика хӀусамнана. Дика хӀусамдас бен хоржар яц дика хӀусамнана. ХӀунда шен тӀекхуьуш болчу доьзална ойла еш хуьлу и санна волу да. ТӀаккха цхьаверг дуй хьуна, ойла ца йо цо, шен дегӀан там хилчхьана олий, тӀаккха: «Эй, сан бӀаьрг буссуш йолу йоӀ ю-кх хӀара», олий, «суна кхачам болуш товш ю-кх хӀара суна», олий, хьаялайо. Амма цуьнан динна, цуьнан гӀиллакха ца хьожуш. Иштта маре йоьдучу шега а ца хьожу, ша маре йоьдучу хенахь цуьнан диниг а ца хьожу, цуьнан гӀиллакхе а ца хьожу. ТӀаккха тӀекхуьуш болу доьзал чӀорра а царах тера хуьлу. Царах тера хуьлу. Вай ма-аллара, вай дайша ма-аллара, Ӏаж Ӏожа кӀел бужу олу вай. Ӏаж дитт дуй, цу Ӏожа кӀел бужу, дитт или Ӏаж гена ца бужу иза. Оцу дега-ненгара, болуш болчу дайга-ненгара долу гӀиллакх хьаоьцу цара. ТӀаккха динна хьаоьцу цара, цаьргара дерг дуй хьуна. ТӀаккха сов дин далахьара цаьргахь, сов дин бохург ду вай, Ӏилмангахь алсам балахьара уьш, динангахь, кхетамехь алсам балахьара уьш, шайн доьзална делла хир дара цара, оцу Ӏилманах а, оцу динах а, оцу гӀиллакхах а делла хир дара оцу дас-нанас. Цхьаволу доьзал ша шайтӀа санна маӀаш гӀортина хуьлу, дуьхьал волий, дений, нанний, динанна дуьхьал волий хуьлу. Уьш исключенеш ю. Уьш исключенеш ю, баракаллаху фикум, исключение бохург ду, Ӏарб маттахь истиснаия долуш масаилаш ду уьш. Нохь-пайхамарна ма ца хилла муьтӀахь дуй хьуна, цуьнан зуда, цуьнан цхьа кӀант а. Вуьш муьтӀахь болуш, шайн дена тӀаьхьахӀиттина уьш, Дала бохучунна тӀаьхьахӀиттина уьш. Дала бохучун, пайхамар бохучун, шайн дас бохучун тӀаьхьахӀиттина уьш. ТӀаккха уьш декъала хилла. Дуьне чохь декъаза ца бевлла уьш, беллачу Далла хьалха а гӀитташ, кханалечу къематдийнахь декъаза ца бевлла уьш, декъала хилла уьш. ТӀаккха цаьргара, царах бахьана хилла, цуьнан кхаа кӀантах бахьана хилла, Ям бохург, цхьаболчара тафсирангахь ма хьахдар дуй хьуна, СаӀид бин Мусаййиб вара бохуш ву со и хьахийнарг, табиӀинах волу. Цо аьлла, тӀаккха хи бухе ваханарг Ям вара аьлла. Цхьаболчара Ям воцчу кхин цӀе туьллу цуьнан, масалан, Таврат чохь цара Хам вара боху иза. ХӀа, Хам вацара иза. Жуьгташа яздина ду иза. ТӀаккха Хами, Сами, Яфиси, царах кхаа кӀантах хьаболабелла доьзал. ТӀаккха царна мел ял хир ю, Дела цхьаъ веш дӀабахана и бераш Нохь-пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Дела цхьаъ веш дӀабахана, цул тӀаьхьа хьакхиъна болу, Дела цхьаъ веш хьабаьхкина болчу нахах хуьлуш йолу ял хир ю оцу дайшна дуй хьуна. Оцунна ойла еза дас-нанас шаьш доьзал кхуллучу хенахь. Цундела хьуна муъмина йолуш йолу лай гӀолехь ю хьуна боху Дала Къуръан чохь. Муъмин йолуш йолу лай. Иза гӀолехь ю хьуна мушрик йолуш йолу, паргӀат йолуш йолу зудчул а. Мушрик йолуш йолу, керста йолуш йолу зудчул а гӀолехь ю хьуна муъмин йолуш йолу зуда. Муъмин, тӀаккха в своём смысле муъмин бохуш дерг. Муъмин бохург ду ша дош. Со муъмин ву ма ала боху Ӏакъидат ахӀлу сунна вал джамаӀа долуш ду жайнаш чохь. Ин ша АллахӀ аьлла тӀетухий бен. Сагана шахӀид ву ма ала боху хьоьга, иншааллахӀ аьлла, тӀетухий бай, истиснаия бохуш баб ю цигахь йогӀуш, исключение боху ку ду цигахь, со Дала мукъалахь муъмин ву хьуна ала дезаш ву, Дала мукъалахь. И боху ку ду. Цу заман чохь, сахьабаш болу заман чохь, церан кхетам нийса хилла иза, цул тӀаьхьа бохуш болу чӀоьраш дуй, табиӀинаш, таби табиӀинаш мурджиа баьржа болабелла. Мурджиаш юккъехь гӀулатул мурджиа бу шун кхин. ГӀулаташ Делах бевлла нах бу уьш. Делах бевлла уьш, шайн керстаналлий, шайн ширкан чу а бахана. Мурджиа боху ду, оцу иймано бохуш йолу Ӏамал ца еш болу нах бу уьш. Оцу ийманах тӀаьхьатоьттуш бу и нах. Оцу иймано требовать деш дерг цхьаъ ду, оцу иймано бохург ца до цара. Ас иман диллина боху цо АллахӀ бохучунца, Къуръанаца, суннатаца, тӀаккха ялх дуй хьуна ийман бохам царна ша иман диллина бохуш волу саго, тӀаккха мурджиа хила йиш яц цуьнан. Цо хӀун дан деза? Дала, Делан Элчано боху кхочушдан дезаш ву иза. Шен ницкъ ма кхоччуш. Шен ницкъ ма кхоччуш, «ФаттакъуллахӀа мастатаӀтум», аьлла, хьадисан тӀе а тухуш, иштта аяташ, хьадисаш шорта ду оцу хьокъехь лаьцна дуьйцуш. Шариатский правила ю-кх иштта цу тӀе хьаэцна дуьйна охьайиллина Ӏеламнах. ТӀаккха ницкъ ма кхоччуш кхочушдан дезаш ду фарзаш дуй хьуна. Вай перзаш олу вайчара дуй хьуна. Фарзаш ницкъ ма кхоччуш кхочушдеш ду, ма де бохург иштта Ӏаддуьтуш ду, дита ма деззара ду. ТӀаккха ийман аьлча кхийти-кх вай хӀинца. Иман диллина зуда, баккъала муъмин волуш зуда, АллахӀ де бохург деш хуьлу хьуна, АллахӀ ма де бохург Ӏаддуьту хьуна цо. ТӀаккха хьуна цуьнца ваха атта хир ду. Иштта кхетам боцуш йолу зуда хилчахьа, хьуна цуьнца ваха хала хир ду. Иштта хӀусамда, иштта валахь нагахь санна кхетам болуш, хьуна цуьнца яха атта хир ду, сан йиша. Хьуна цуьнца яха атта хир ду, АллахӀ де бохург деш, АллахӀ ма де бохург Ӏаддуьтуш верг валахь. ТӀаккха массо а хӀуманаш кхочуш хила цхьа да вац хӀокху дуьне чохь. ХӀара дуьне ялсамани яц. ХӀара дуьне место испытания олу цунах дуй хьуна, Дала адам зуьйш долу меттиг ю хӀара дуьне. ТӀаккха хӀокху дуьненах шена бахамаш а бина, цӀа лийр воцуш сендан дӀатарвала гӀерташ хуьлу-кх цхьаверг дуй хьуна, дегнаш а хуьйцуш, Рокфеллерш санна Америкера дуй. ТӀаккха хьадисангахь боху Делан Элчано, цундела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла севцира-кх вай: «Фазфар бизати ддин». Дин дерг хоржийра ахь. Дин дерг бохург хӀун ду элира вай? Религиозность бохург ду иза. Религиозность, АллахӀ де бохург деш, АллахӀ ма де бохург Ӏаддуьтуш. Цо АллахӀ де бохург дийр дац хьуна, цуьнан дойуш дацахь иза. Цо АллахӀ ма де бохург дуьтур дац хьуна, цунна дойуш дацахь иза. Цундела дин Ӏамош ерг гӀолехь ю хьуна. Дин Ӏамош ерг гӀолехь ю хьуна. Цо шен эгоизм хьалаойбар яц хьуна оцу зудчо, оцу боьрша саго, оцу цӀийнан дас, шен эго, шен там баар велла хир вац иза. Делан дуьхьа шен хьарам долчух ларва а, иштта ду шен доьзал а, шен хӀусамнана а Делан дуьхьа хьарам долчух ларъя а, иштта араваьлла хир ву, иза а хир ю, иза а хир ву ший. Иштта вовшах кхетахь уьш, декъала хир бу уьш хӀокху дуьне чохь. Дуьне чохь боллушехь. ТӀаккха церан доьзал а иштта декъала хир ю оцу доьзална, АллахӀ царах дойла-кх вай. Иштта Делан Элчано боху: «Тарибат ядак». Ай, хьалха Ӏарбоша олуш хилла-кх и дешнаш, ай, ченал дуьзийла хьан куьйгаш муха эр дара, делахь дуй хьуна, ченал дуьзийла хьан куьйгаш аьлча цуьнан кхетар вац. Ай, дохко вер ву хьо аьлча дика кхетар ву. Дохко вер ву хьо ахь дин дерг ца ялехь, цо ахча долчо сийсазвийр ву хьо, ехаш йолчо дуй хьуна, охьатаӀийр ву хьо, хаза йолчо хазалла дӀа а яьлла дуй хьуна, иштта пайда боцуш ваккхар ву хьо. Цундела боху вайга аятехь: «Ва янбагӀи», кхетадеш догӀуш ду кхуза, тӀаьхьа дерг хӀун ду хӀинца, зуда хоржуш хин, цӀийнан да хоржуш хин элира-кх вай, «ма хьусни ахлакъиха», хаза гӀиллакхаш дерг, эцинца, «ва тамассукиха», и дин лардар гӀиллакхаш лардеш йолу зуда, «мин усратин тӀаййибатин салихьа», дика хӀусамнениг ялайойла ахь. Цуьнан чохь боьрша нах муха бу хьожийла хьо. Зударш хаа хала ма ду. Зударш чохь Ӏаш болу хьуна хаа хала хуьлу. Церан боьрша нах муха лела хьажа, церан боьрша нах муха беха хьажа. ТӀаккха хуур ду хьуна церан чуьра зуда ялий хьакъ дуй, даций. ТӀаккха дуй хьуна зуда чу яхча, хьан гергара зуда, хьан нана, хьан йиша, масалан, чу яхча, царна бен ма хуур дац церан чохь долуш долу хьал, уьш цӀена Ӏаш буй, баций, уьш боьха Ӏаш буй, баций. Церан дуй хьуна, хьуна и чу еача хьо цуьнца ларалур ву, ваций, цхьайолу халкъ дуй хьуна, боьха Ӏаш йолу зуда хуьлу-кх. И боьха Ӏаш йолу зуда ша ма-Ӏар дуй хьуна хьайогӀу иза. И шена ма-кхиъара оцу гӀиллакх тӀе хьайогӀу и зуда. Иштта цӀацӀа стаг дуй хьуна лара а ца лой, шен доьзал хӀаллак ца бан, къурд тӀоле Ӏад Ӏа. Боьха Ӏаш йолу зуда ялий ваьлла иза хӀинца. Боьха Ӏаш йолу зуда иза гӀиллакхаш чу догӀуш хӀума ду иза. Делахь а ийманах дакъа ду цӀано. ТӀаккха فهذا أفضل وأكمل ألا ترى قوم مريم. ХӀинца Марьямина гӀолехь дерг, кхочушдерг ду вай шуьга дуьйцург, кхочушдерг, гӀолехь дерг лекхара. Амма бусалба ерг ялийча мегаш дуй? Мегаш ду иза, гӀолехь дац иза, дика дац иза. Кханахь дохко ца валийта боху ас шуьга, Делан Элчано хьадисангахь ма-аллара. أن قوم مريم, Марьямин къомо хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийса пайхамаран нана ю иза: يا أخت هارون, хӀай ХӀарунан йиша, аьлла, ما كان أبوك امرأ سوء. Хьан да вац кхунна боьха лелачарах, аьлла. Ай, уьш ша, церан хьекъале кхочуш дац дуй хьуна, оцу Марьямига бистхуьлуш болу, жуьгтих болуш болу нах а, уьш ша, тӀаккха дикачу нахах, пайхамаршах тешаш болу нах хилла кхара къамел деш берш. ТӀаккха уьш сан лууш дац и кхета, невозможно дерг ду иза. Цхьаболчара Марьям беххина дӀа ма яьккхиний, оцу жуьгтиш болуш болу, цара керстанал дина оцу кепара. وما كانت أمك بغيا, хьан нана яц кхунна боьха лелачарах, боьха лелачарах хьан нана яц, я хьан да вац дуй хьуна гӀо цӀе йоккхуш. ТӀаккха и дай-наний муха ду хьаьжжина, тӀаккха оцу доьзалхочо цхьа хӀума дичахьа, оцу адамаша нормальный цӀена кхетам болуш болу, доцург ца дуьйцуш болу нах буй, бухӀтан ца деш болу нах, тахана хийлаза, Делан новкъахь шен синош ца кхууш болу нахана тӀехь доцурш кхоьллина. Вай къомах болуш болчу наха дуй хьуна. И вай къомах хила там бу уьш, нохчийн мотт буьйцуш бу-кх уьш. АллахӀан дуй хьуна дуьхьа аьлча, АллахӀан дин дуьхьа аьлча, шайн са а ца кхууш, шайн бахам а ца кхууш, шайн гергара нах а ца кхууш болуш болчу нахана тӀехь доцург кхоьллина нах хуьлу. Хуьлу, хуьлу, валлахӀи. АллахӀан пайхамарна тӀехь доцург кхоьллина. АллахӀан овлияашна тӀехь доцург кхоьллина. Асхьабаш бу уьш уггаре коьрта овлияаш пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна, Ӏийса пайхамаран нанна тӀехь а кхоьллина кхулчара. Ну, цхьаболчарна ца лаьа Ӏийса пайхамаран нанна тӀехь и хӀума хуьлийла. Теша лууш бац уьш. Хьан да ма вацара иштта, хьан нана ма яцара иштта, уьш дика нах ма бара. ТӀаккха Марьямс дуй хьуна доказывать дина-кх, дальше дуй хьуна Марьямс а, Ӏийса пайхамарс а, тӀаккха ша махьдехь, ай, колыбель чохь, агехь волуш я аган чохь волуш я, бере долуш я, вистхилла-кх Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн пайхамар ву аьлла. ТӀаккха шен нана цӀена ю аьлла гойтуш. يا أخت هذا الرجل الصالح, тӀаккха дикачу стеган йиша баха, ХӀарон бохуш волу ваша ву иза. ХӀарон бохуш волу ваша ву иза, оцу дуй хьуна Марьяме. أبوك كان رجلا فاضلا, хьан да дика стаг ма вара. فاضلا خيرا баха. ما علم عنه السوء, гӀо хӀума дойуш да вацара кхунна хьан. Я дайшца царний олу, Делахь хьан дайша ма бацара гӀо цӀе йоккхуьйтуш шайн. ГӀо цӀарах ларбелла бара уьш, боьхаллах ларбелла бара уьш, гӀо цӀарах ларбелла бара уьш, ямартлонах динана, бусалбачу нахана, шен къомана, шен махкана а дуй хьуна. ТӀаккха хуьлийла ма дац и Марьям, хьоьгахь и санна долу хӀума аьлла. ТӀаккха أبوك كان رجلا فاضلا вай ма аллара. ولا أتى بفاحشة, я боьхалла еана ма яц Марьям йогӀучу хенахь. وأمك كذلك كانت من الصالحات, хьан нана ма яра дикачу нахах, ай, дикачу зударшах ма яра хьан нана. ولم تكن من البغايا الزواني, боьха лелачарах, зина дечарах яцара хьан нана. Хьоьгахь товш дац хьуна яра, хьоьгахь хуьлийла дац хьуна яра. ХӀинца доказательство ма еза Марьямана, тӀаккха ша цӀена ю аьлла. Ша цӀена ю аьлла, нахана хӀун гуш ду, доьзалхо ву гуш. Тахана ма леладойла и санна долу хӀума наха. Тахана ма леладойла, хӀунда аьлча кхузахь муӀжизат ду. Кхузахь чудо, Ӏийса пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, муӀжизат ду. Чудо олу цунах ду. ТӀаккха тахана яц, чудесаш яц, наха ца лелла хьайогӀур ю, юха кхана дуй хьуна бер дахьаш хьа ма еънехьа, шена Дала иштта малик даийтина хӀуп аьлла бер дина бохуш, шен оправданеш лоьхур ю. Тахана муӀжизаташ дац уьш. Караматаш дац уьш. Кхетий вай? ТӀаккха шен оцу хӀуманна бух беза. ТӀаккха цундела боху: فكيف أتيت بهذا الولد ومن أين جاءك؟ Мичара ваьлла хьуна и доьзалхо, боху цо, доцца дийцича оцуьнан къомо а, цунна гондахь болча. ثم أيضا فالولد, тӀаккха беро хӀун до? قد ينزح إلى أحد أخواله, ненахойга агӀо товжа хьуна иза баха. أو أحد أعمامه, я дехойга агӀо товжа хьуна бо, обычно берана шен убежище ма еза дуй хьуна. ТӀаккха, أو أجداده, я дедайшка дуй хьуна, я деда, я ненда. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لعل ابنك هذا نزعه عرق, аьлла. Хьоьлига сахьабаш болу заман чохь доьзалхо вина хилла, пайхамаран заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу меттиг аьлла Делан Элчано и дешнаш: хила там бу-кх шу цӀийнаха Цхьа саг дуй хьуна, иштта Ӏаьржачу аматехь волуш. КӀант вина хилла цуьнан, Ӏаьржачу аматехь волуш. И Ӏаьржачу аматехь кӀант ма виннехьа, шен вац бохуш. И ненан агӀо вац, я ден агӀо вац бохуш. Цхьанна агӀо шен хуьлийла дацара бохуша, тӀелаца лууш ца хилла да. ТӀаккха цундела, баракаллаху фикум, Делан Элчано нисдина и ца кхеташ болу кхетам буй, нийса боцуш болу кхетама Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисбина-кх. Иштта хила там бу-кх шух, шу чкъора тӀехь, шу тайпана юккъехь, шу гергарчу наха, дехойх, ненахойх цхьаъ дуй хьуна Ӏаьржачу аматехь. فالأم الصالحة, нана дика зуда ю, дика зуда елахь нагахь санна нана, цо хӀун дийр ду аьлча, فالأم الصالحة, дика зуда елахь, иза дика нана елахь, иза цо шен берашна Къуръан Ӏамийр ду. Цо шен берашна Делан Элчан суннат, Делан Элчан дахар дуьйцуша и Ӏамийр ду. ТӀаккха хаза гӀиллакхаш Ӏамийр ду дика нанас ду. Кхин хӀун Ӏамийр ду цо царна? Дика нанас хьанал дерг, хьарам дерг Ӏамийр ду цо царна. Хьанал дерг хӀара ду, хьарам дерг ларлолахь бохуш. ТӀаккха иштта дуьйцур ду цо царна, дийцарш дуьйцур ду цо шен берана дуй хьуна, дийцарш пайхамаршах лаьцна, тӀаккха дикачу нахах лаьцна, وأهل الفضل والصلاح, дикачу нахах лаьцна дийцарш дуьйцур ду, церан дахаршах лаьцна, и бераш хилийтархьама иштта дика. Шен бераш хуьлийла лууша, хьанна ца лаьа тахана шен доьзалхо Абу-Бакр, Ӏумар, Ӏусман хуьлийла, дукхачу дикачу нахана бен лууш дац иза. Амма боьхачу нахана ца лаьа. Боьхачу нахана артисташ буьйцур бу цара, кхин дуй хьуна, боьха хӀумаш юьйцур ю цара, разный дуй хьуна. ТӀаккха царна шайн доьзал иштта хуьлийла лаьа. Дикачу нахана дика хуьлийла лаьа, ялсаманин охӀлан болуш болу нах буй, хӀокху дуьнен чохь болушехь Дела хьахош болу нах бу уьш, зикрахь болуш болу нах бу уьш. Даима а шайн дахар зикрахь ду церан. ХӀунда аьлча бусалба дин шен чохь, шен чохьа, шен хӀусам чохьа, шен тӀехьа, шен хӀусам чохьа, шен гонахь бусалба дин дӀахӀоттуш хуьлу иза. Иза зикр дӀахӀоттар ду, Дала бохург дӀахӀоттар ду, ша волччохь. ТӀаккха и зикр дӀахӀоттадеш болу нах, уьш зикрахь бу даима. ТӀаккха цу меттиг дуй хьуна: إذا صحبتهم إلى أهلها الصالحين ازدادوا خيرا. ТӀаккха шен цӀахь болчаьрга яхча, масалан, шен цӀа яхча и зуда, масалан, тӀаккха цигахь дика нах ма хуьлий, дехой агӀо, ненахой агӀо дика нах хуьлу-кх. АллахӀ декъалбина болу нах хуьлу-кх, зикрахь болуш болу нах эр ду-кх вай. Зикрахь олуш болу нах понятие хила езаш ю шуна, вайн шариатский зикр ду шуна ас дуьйцург шуьга. Зикр аьлча, цхьа хӀумаш дагайоьхуьйтуш верг зикрият олу цунах а дуй хьуна, цхьацца истори дагайоьхуьйтуш верг цунах олу ду зикр. Делахь дуй хьуна, وازدادوا أدبا وازدادوا علما, дикачу наха дӀакхаьчча, хӀоразза дуй Ӏилманга, гӀиллакхахь совбийр бу уьш боху. إذا زارت بهم قوما, нагахь санна къомах шен дӀакхаьччахь, تزور أهل الفضل والخير, кхетар бу кхунна уьш кхечу хенахь, дикачарах дӀакхетар бу кхунна уьш. Шайн цӀа йоьдучу хенахь хӀусамнана шен цӀахь дуй хьуна вочарах ларлур ю иза. Вочарах ларлур ю иза. Дикачарах бен кхетар яц иза. والصلاح, дика хӀума деш болу нах буй, вон хьолехь долчеран дикачу хьоле нах хуьйцуш берш. Ша хийцало иза, кхин болу нах хуьйцу. Царах етталур ю хьуна иза боху. من أمثال فيزداد الأولاد أدبا, тӀаккха бераш гӀиллакхаца, гӀуллакхаца алсам дер ду кхунна церан боху. فعليك بزوجة, цундела боху хьоьга, дика зуда лохийла ахьа, дика цӀийнда а лохийла аша. إذا أردت صلاح أولادك, хьайн доьзал дика хуьлийла лууш хьо валахь. عليك بزوجة طيبة, дика зуда лахар тӀехь ду хьуна боху. Хьайн доьзал хьуна дика хила лууш валахь. إذا أردت طيب الخلق أولادك, хьайн берийн гӀиллакхаш дика хила хьо лууш валахь. والله المستعان, АллахӀа гӀо лойла кху массарна а. هذا ولا يمنع أن ينضم إلى دينها حسن وجمال ورونق وبهاء ما دامت ذات دين. Цхьа а хӀума дац кхунна боху, цунах дӀатохар, вай ма-аллара, дин долчух дӀатохар. ХӀун дӀатохар? И йоӀ хаза хилар, и кӀант товш хилар. КӀант хаза хилар ца олу, товш хилар олу. ТӀаккха وجمال, и йоӀ хаза хилар ма-аллара, товш хилар. ورونق, кӀеда-мерза хилар иза. ТӀаккха وبهاء, хазалца хилар иза. ما دامت ذات دين, цуьнгахь дин мел ду. Цуьнгахь дин мел ду. ذات دين, дин лелош мел ю бохург ду иза. Дин лелош, бусалба ерг яц вай юьйцург, амма бусалба динехь дин лелош ерг ю. Просто религиозность ерг а ю вай юьйцуш ерг, тӀаккха просто бусалба динехь ерг, религи ерг ю. В религии ерг, религиозный ерг разница ю хоуьйтуш ду вай шуна. Религиозный ерг ялае боху ялочу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис иштта далийна кхуза хьадис ду. Цундела вай тӀаьхье дика хила ю шуна боху. فهذا له تأثير على الذرية في أغلب الأحوال, дукха долчу хьолехь, тӀекхуьуш болу чкъурана чӀогӀа асар хуьлуш ду кхунна боху. ТӀаккха على درجة من الحسن والجمال أيضا كأبويه. Иштта да-нана ма-хиллара, вай ма-аллара, дикачу гӀиллакхехь, иштта и йоӀ дикачу гӀиллакхехь хилчахь, я кӀант иштта хилчахь, и оьшург ду-кх захалх хуьлуш дерг. ФатӀиматца далийна хьадис ду-кх. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀ ю иза. أتت, бехк ма биллаш, Делан Элчан зудчо Ӏаишаца далуш ду хӀара, Делан Элча волчу гена хилла Делан Элчан йоӀ Ӏаиша. ТӀаккха Ӏаишаца баха, ФатӀиматан духар, бехк ма биллаш, болар муха ду аьлчахь баха, болар Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, санна дара-кх баха болар. وسمتها, цуьнан йист ца хуьлуш Ӏар дуй хьуна муха ду аьлчахь, Делан Элчанах тера ду-кх цуьнан баха. Иштта цуьнан кӀедалла дуй хьуна, нежность цӀе ду-кх вай цунах. И муха ду аьлча, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, санна ду-кх боху Ӏаишатца, АллахӀ реза хуьлийла царна. ТӀаккха иштта Юсуф ву, Ӏалайхиссалату вассалам, Юсуф-пайхамар, шен тӀаккха йоьалгӀа бабушка хуьлу-кх иза, ИбрахӀим-пайхамаран зуда Сара. Сара чӀогӀа хаза зуда хилла. Сара чӀогӀа хаза зуда хилла. ФирӀавна шен махка и сехьа ма яьллехь, иза цуьнан тӀекховда гӀиртина ву. Бехк ма билла ас иштта ала, изнасиловать гӀиртина ву фараон. Обычно дин доцуш болу наха хӀумаш а, боьхалш лелош, Ӏедалш хилла хьалха а, хӀинца а ма-хиллара дуй хьуна, шайн ма-хуьллу узаконить дан гӀерташ а хуьлу дальше дуй. Юсуф-пайхамар цуьнгахь, Ӏалайхиссалату вассалам, شطر الحسن, хазалла хилла хьуна боху шен бабушки Сара ю цуьнан. А Юсуф-пайхамаран да Якъуб ву, Якъубан да Исхьакъ ву, Исхьакъан да ИбрахӀим ву. ИбрахӀиман хӀусамнана Сара хилла. И Сара ХӀаджар хилла, Сара делахь дуй хьуна оцу Юсуф-пайхамаран бабушка прямой. ТӀаккха денана яц, тӀаккха виъалгӀа ду-кх вай дай хӀусамнана. Иштта вай ма-аллара, фараона тӀекховда гӀерташ хилла Сарана, оцу меттиг дуй хьуна, АллахӀа кӀелхьарйоккху иза. Делахь а ИбрахӀим-пайхамарца кхаа меттехь дуй хьуна, шина меттехь Делан новкъахь, Делан дуьхьа, цхьаъ дуй хьуна шен сий олу цо цунах, шен хӀусамнана тӀе ца кховдийти, кхаа меттехь бен ма хӀиллал ца лелийна, пуьчаш биттар олу цунах, кадибат олу цунах, делахь дуй хьуна, хӀиллал олу вай цунах, пайхамар агӀора гӀиллакхе ца хуьлу пуьчаш биттар алара, кӀепаш биттар алара, хӀиллал лелийна пайхамарца шина меттехь Делан новкъахь, цхьаъ дуй хьуна Делан хьокъехь лаьцна бохург ду иза, цхьаъ а хӀара йоккха идало хӀаллакйина идалш аьлла цо. ТӀаккха диг дуй хьуна дӀа а делла цуьнан куьйга, тӀаккха оцу йоккхуш йолчу идале цо аьлла, ша хьалаьцна хьавалийначу хенахь, оцу, то есть не огнепоклонникаш, мушрикаша хьавалийначу хенахь, хӀокху воккхачо хӀаллакйина и кегийнаш аьлла цо. ШолгӀаниг муьлха ду аьлча, баракаллаху фикум, кхузахь хьахдо иза, шолгӀаниг, тӀаккха шаьш деш долчу ширке кхайкхинчу хенахь цуьнан къомо цо хӀун аьлла, ша могуш вац аьлла. Цу меттехь хаа дезаш дерг хӀун ду вайна, могуш вац аьлла, Ӏад тӀара гӀолехь ду хьуна, ширк долчуьнга участвовать дечул. ИбрахӀим-пайхамарца дина ду иза Делан дуьхьа, Делан новкъахь. Иштта шен хӀусамнана тӀе ца кховдийта, цо аьлла-кх, баракаллаху фикум, шен йиша ю аьлла. Бусалба йиша ю иза, цхьаъ бен хила ца хилла цу заман чохь, тӀаккха цо шен йиша ю аьлла. Вай ма-аллара, фараона шен латта тӀе ваьлчахьа, хаза зударий хьийзабеш хилла-кх. ТӀаккха марехь йолуш ву къаьсттина дуй. وقد جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча волчу веана хилла цхьа стаг, я РасулаллахӀ, аьлла хилла цо, сан зудчо кӀант вина-кх аьлла. Ӏаьржачу аматахь волуш кӀант вина-кх цо аьлла. ТӀаккха ас тӀелоцуш вац иза аьлла. Я сан зуда агӀора а, зудчун агӀора а тера вац иза, я дайшкан агӀора а, ден агӀора а тера волуш вац иза аьлла. ТӀаккха Делан Элчано хаьттина цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис деха ду, тӀаккха цхьа эмкалш юккъехь дуй хьуна, цӀе а, иштта бес-бесара эмкалш юй шу аьлла. Ю аьлла. إني امرأة, то есть кхуза хьадисангахь догӀуш деха хьадис ду хӀара, делахь вац волу хьожур ву со, хан лаеш. قال: فما ألوانها, муьлха беснаш ду аьлла, хаьттина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу эмкалш юккъехь аьлла. Цо аьлла, цӀий ерг ю аьлла. ТӀаккха царна юккъехь юй аьлла, Ӏаьржачу аматахь ерг юй аьлла. قال, ю аьлла вукхо, Ӏаьржачу аматехь ерг ю аьлла, иштта бес-бесара беснаш долуш ю аьлла. ТӀаккха цундела иштта и цӀе, масалан, цӀе да, нана а хилийкх оцу эмкале. А Ӏаьржа эмкала, Ӏаьржа басахь йолуш эмкал хилча, цӀе а йоцуш, хьанах тера хуьлу иза? Хьалха шен хилла болу дайшех оцу юккъехь эмкалш, масалан, я кхин церан эмкалш, кхин яккхий эмкалш хила там бу, царах юкъа иза аьлла цо. Царах юкъа иза аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта билгалдаьккхина: وهذا عسى أن يكون نزعه عرق. ТӀаккха хила там бу кхо церан цӀийнах иза аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта билгалдаьккхина. ТӀаккха шу цхьана цӀийнах, ден агӀор я ненан агӀор хир ву-кх и кӀант аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, са ма гатде бохург ду иза, доцург ма дийца зудчунна тӀехь бохург ду иза. وقد ينزح إلى أخوال ومآل, ден агӀор я ненан агӀора дӀатовш цӀацӀа дон бер ила. ولا يمتنع أن يكون مع الدين والجمال مال. Цхьа а хӀума дац цунна ахь нагахь санна дин долуш и хилчахь, хаза йолуш и хилчахь, цуьнан царний бахам болуш зуда ялара, цхьа а гӀо хӀума дац цунна иза динехь. يرجع إلى الأولاد, хьанна дуьсур ду иза, бахам хьанна буьсур бу, берашна буьсур бу хьуна и бахам зудчух болуш бола, я оцу дех болуш болу бахам. في أغلب الأحوال, дукха долчу хьолехь. Цундела гӀолехь ду кхунна боху жайнехь Ӏелам саго, хьайн бераш миска дуьтучул а, ولأن يكون لأبنائك مسكنا, хӀусам хилара, يسكنون فيه خير من أن يشردوا ويشتتوا وينتقلوا كل يوم من مكان إلى مكان. Бес-бесара меттигаш а хуьйцуш, иштта Ӏачул а, цхьа чу яха меттиг бо, чу баха меттиг бош, иштта Ӏачул а, гӀолехь ду кхунна шен хӀусамна йолуш хӀусамнана нагахь санна хилахь, гӀолехь ду, цхьа а хӀума дац хьуна иза, بارك الله فيكم. Бусалба динехь новкъа хӀума дац иза. Хьан йохуш дин долуш, гӀиллакх долуш хилчахьана, Делах кхоьруш саг хилчахьана. ТӀаккха цо бохур дац хьуна, дин лартӀахь ца хилар царна цо хӀун эр ду? Аравала кху чуьра, хӀара сан хӀусам ю. Иза гӀиллакхехь дац, иза цхьа абсолютно ду, динца вай догӀуш хӀумаш дац уьш. Нагахь санна дин лардеш уьш бацахь, кхин хьал ду. ويا حبذا لو ظفرت بزوجة, тӀаккха Къурайшия. Нагахь санна хьуна Къурайшига карайора хьуна боху хӀусамнана. صالحة, дика йолуш йолу, Далла муьтӀахь йолуш йолу. فهن خير نساء, уггаре дика зударий ма бу уьш боху, Къурайши болуш болу зударий. ТӀаккха ركبن الإبل, эмкалш тӀехиъна болу зударшаха уггаре гӀоле болуш болу зударий бу хьуна Къурайши берг боху. ТӀаккха وعندهن في الغالب, дукха долчу хьолехь حنان ю шуна цаьргахь боху, кӀедалла бераш царна ду. И къинхетама, и кӀедалла царна, оцу бераш царна, бераш кхиадо хьуна боху оцу Къурайши зударш чӀогӀа дика ду. ورعاية, Ӏуналла деш чӀогӀа дика леладо хьуна оцу Къурайши зударш ду. Хьанна للأزواج, тӀаккха майрошна риӀая йо хьуна цо боху, ما ليس عند غيرهن, кхин болу зударшкахь доцуш дерг ду хьуна боху оцу Къурайши зударшкахь. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла хьадисангахь: خير النساء ركبن الإبل صالح نساء قريش. Уггаре гӀолехь болуш болу зударий бу аьлла Делан Элчано хьадисангахь, صلى الله عليه وسلم, Бухари, Муслим хьадисангахь ду иза, дикаш хиларх хьокъехь лаьцна, шайн тайпангахьа дика болуш болу зударий бу вай буьйцург, Далла муьтӀахь болуш болу зударшаха, Къурайши берг бу шуна баха, тӀаккха صالح نساء قريش أحناء على ولد, шен бераш царна къинхетаме бу уьш боху, кӀеда бу уьш боху, في صغره, кегий болчу хенахь. Иштта Ӏуналла деш хуьлу уьш, шайн майрош ларбеш бу уьш, шайн майрошна, في ذات يده, тӀаккха шен долуш ду карахь долчунаха шен комаьрша болуш хуьлуш бу уьш дац. وكذلك المرأة يستحب لها. ТӀаккха цхьайолу зуда хилла-кх дуй хьуна, ша ма яц шен майра обеспечивать веш. Яц, изначально яц, основа хьо яц, основа яц иза. Основа боьрша саго веш ву, боьрша саго шен доьзал обеспечивать бан безаш бу. Амма аьтту ца белира-кх цу цӀийнан де. ХӀинццалц цуьнан обеспечение Ӏаш бу, хӀинца цӀийнан де куьйгаш-когаш дихкина висира-кх иза. Цхьана агӀо ссылке вахийта, я чуваьлла иза, цомгуш хилла иза, бес-бесара хьолаш хуьлу-кх дуй хьуна. ТӀаккха зударий меттиг дуй хьуна, шариӀато боху, хӀа, шариӀато ца боху, оцу хьенех-минехо боху иза. ШариӀато иштта ца боху. ШариӀато основаш ю боху, шариӀато лекхара гӀиллакхаш ду боху. Бала тӀебеъначу хенахь гучу ма яла боху хьоьга. ХӀусамнаниг гучу ма яла боху. Бала тӀебеъначу хенахь Делан новкъахьа къахьоьгуш хуьлу цхьа верг дуй хьуна. Ас вуьйцуш вац шуна къаьркъа муьлш чохь вижина Ӏуьллуш верг. Ас вуьйцуш вац шуна дуй хьуна сига яьккхаш уьш чохь дуй хьуна вижина Ӏуьллуш верг дац, вац шуна ас вуьйцург. Къахьоьгуш верг вуй, Делан новкъахь, и ву ас вуьйцуш верг. ЦӀе Ӏоттало цуьнан цхьацца балагӀа дуьне чохь керста наха а, мунепакъ наха а цхьаьний дӀа а гуллой, бусалба нахана гӀийла йо эццехь хаза нехан санна чӀогӀа. ТӀаккха уьш бу ас буьйцурш къаьсттина дуй хьуна. Церан зударша, хьал жахӀил семьяш эр ду-кх вай, динан гена болуш бу, бусалбаш бу уьш, делахь динан гена бу уьш. И семьяш намного сохраняться до динан тӀехь йолуш йолу семьяшал а. ХӀунда? Потому что хӀара гӀиллакхаш ца довзу царна. Къурайши зударий гӀолехь бу шуна, комаьрша бу шуна уьш боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Масал эца боху зударшка, Къурайши зударшаха комаьршалла царна. Хадижато муха йина шен комаьршалла, муха гучуяьккхина цо? Хаза а хилла, ехаш хилла иза. ТӀаккха дуй хьуна, королева Макке лоруш хилла иза. ТӀаккха цо шен бахам кхоъ ца бина цо Делан новкъахь дин дуьхьа дуй хьуна. И санна болу зударий харжа шайн хоржучу хенахь. АллахӀ и санна берш нисбойла-кх, и санна болу цӀийнан дай нисбойла-кх, Далла муьтӀахь болуш болу, пайхамар а, цуьнан асхьабаш санна болу. ТӀаккха кху кхузахь боху: وكذلك المرأة يستحب لها. Зудчунна суннат ду-кх шуна боху, шайн берашна дика да хоржийла. Ахча ду, хаза ву, ай, иштта дешна ву яра дуьйхьуна, эца меттиг дуьйхьу, Москвахь чекхъяьккхина ву, я Лондонехь чекхъяьккхина вара олий, тухий дӀайохуьйту. Юха бале долу иза. ХӀунда даьлла и бале? Дера даьлла бале, дин дуьхьа ца дина дера и захал. Делан дуьхьа доцург иштта бале долу. Амма динан гена боцуш болу нах буй, тӀаккха тӀедугӀар дугӀу цара, юха разводаш буьллу уьш. Уьш динан гена бац, тӀедугӀар доьху цара, динан гена бац уьш. Динан гена верг хало тӀама еънехь дуьйна гучуволуш ца хуьлу я цӀийнда, я хӀусамнана. ТӀаккха цу меттиг баккха. Шена цӀийнда дика верг хоржийла хӀусамнанас. ХӀусамненан хьекъал ца кхача, 16-17 шо кхаьчча маре боьлхуш Ӏедал ду вай зударший. АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏадат ду иза. ТӀаккха гӀо Ӏадат дац иза, баккхий ма хиллехь маре бахар. وأن يكون ذا مال, кхиъна балахь боху ду са иза. И ехаш елахь, я вехаш валахь иза, дика ду хьуна иза боху. Кхузахь ذا مال боху ду боху Ӏелам саго лууш дерг. ذا مال ما تقام به الأسرة, богатый боху дац, миллионер, миллиардер боху дац иза лууш дерг. Иза боху ду, ما تقام به الأسرة, ша шен доьзал кхаба дуй хьуна аьтту болуш, чубаха аьтту болуш валахь иза, и дика ву хьуна, хьуна вогӀуш хьуна иза. Цуьнан аьтту бу балха вахана дуй хьуна, шена напха латтадан а, шен доьзална напха латтадан а, чу ваха хӀусам латтаде а, да-нана даим хир ма дац вай цӀахь дуй хьуна, дас-нанас, папас-мамас ялайо, юха шен дуй хьуна хьуьнар ца хуьлу цуьнан цхьа а хӀума леладан. Цхьа а хӀума леладан цуьнан хьуьнар ца хилчахьа, тӀаккха папиний, маминий вуьйш хуьлу иза. ТӀаккха и зуда юьсу папиний, маминий. Папий, мамий лахь дуй хьуна, уьш тӀаккха байлахь буьсу. Цундела боху ду иза, оцу цӀийндега цаьрга Ӏамаде даха. Даха Ӏамаде. Куьг куьйгах а тухуш, къахьега ма деза йоху дуьне чохь дуй хьуна. Дуьне иштта ду. ТӀаккха кху кхузахь боху, Делан Элчан хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь хӀун боху: كفى بالمرء إثما أن يحبس عمن يملك قوته. Хьадис Муслимс далийна шен сахьихь чохь ду шуна. Кхачам бу-кх адаман къа аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إثما أن يحبس عمن يملك. ТӀаккха шен долахь дерг цо дӀа а ца луш, долахь дерг хӀун ду? Рицкъаш тахана ахча ду. ТӀаккха провизи ю цига лууш шега. Оцу ахчанца провизи ма оьций цо. Оцу шен доьзална латта а ца деш, чохь сацуш ву-кх иза, доьзална оьшург латта а ца деш. Исрафаш дар дац шуна ас дуьйцург, норковый шубаш яц ас юьйцург. Норковый шубах, масалан, 1000 доьхуш хилчахь, тахана 200-300 доллар йоха, тӀеюху хӀума ца йогӀу цуьнан, шуба меттана кхийга ца йогӀу цуьнан. Валлахи, йогӀу. И 700 хьуна сов деллехь, сагӀина дӀало дуй хьуна. ТӀаккха иштта Делан Элчано хьадисангахь боху, кхачаме ду-кх къа дуй хьуна шен доьзална латта дан дезаш дерг дуй, и оьшуш дерг ду кхуза лууш дерг. И латта а ца деш, писална зажимать деш верг вуй, цуьнан къа кхачам бу-кх боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела доьзалга хьажар, царна образование ялар, царна ийман, ислам, гӀиллакх, гӀуллакх, образование ялар, профессия ялар, оцу дас-нанас къахьега дезаш ду оцу хӀуманна тӀе. ТӀаккха царна лекхара балхашна ойла яр, царна лахара балхаш боцуш виснехь лахарниг бан мегар ду. Академикаш мегар ду, дон лахара болх бан боцуш болахь нагахь санна. وقال عليه الصلاة والسلام, Делан Элчано аьлла-кх: يا معشر الشباب, аьлла, хӀай кегий нах, аьлла Делан Элчано, من استطاع منكم الباءة فليتزوج, шух ницкъ кхочуш верг валахь, зуда ялаяр, зуда ялайойла цо. ومن لم يستطع, и баъа боху ду, ницкъ кхочуш верг зуда ялаяр, зуда ялайойла цо боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху ду, хьадоьстур ду вай. ومن لم يستطع, ницкъ кхочуш вацахь зуда ялаяр, маре яхар, فعليه بالصوم, цунна тӀехь марха кхабар ду шуна. ХӀунда кхобуш ду марха? Зуда езало кегийчу нахана дуй хьуна, баккхийчу нахана езало иза. Хьанна ца езало иза, баккхийчарна, кегийчарна а дуй хьуна езало. Делан Элчано боху, оцу шахӀвато хьийзош валахь, шайтӀано хьийзош валахь дуй хьуна, ахь хӀун дан деза боху, марха кхобуш и хьайн дегӀан марзо охьатаӀе боху марханца. Марханца охьатаӀе боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فإنه له وجاء боху. Оцо мархо хьуна хӀун до аьлча, Дала ларво хьо оцу мархингахула. ومن لم يستطع فعليه بالصوم, марха кхобийла цо. Марха кхаьбчахь цо и шен дегӀан марзо охьатаӀайо. فإنه له وجاء. Хьадис Бухари ду шуна, Муслим ду шуна. И боху ду элира вай. وقد فسر العدد من العلماء, Ӏеламнаха баъат боху объяснить дина, шен зуда яла лууш волчо зуда ялайойла аьлла. Ницкъ кхочуш валахь иза, бракосочетание, зуда яла. Масалан, дӀадер ду-кх цуьнан, масалан, 10 000 эр ду-кх вай, дӀаделира-кх цуьнан. Оцуьнан ницкъ кхочуш валахь оцу 10 000-на а, وإقامة البيت, хӀусам дӀахӀоттаяр а, зуда ялаяр а, тӀаккха хӀусам дӀахӀоттаяр, وإقامة البيت, семья дӀахӀоттаяр а, ницкъ кхочуш валахь. وفسرت أيضا, иштта тафсир дина оцу Ӏеламнаха, بالقدرة على الجماع, цуьнца вижа гӀаттар ницкъ кхочуш валахь аьлла. ТӀаккха кхузахь, وأشار رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано ишар дина ФатӀимат бинт Къайс برجل غير معاوية. МуӀавия воцуш, кхечунна ишар дина хилла-кх ФатӀимат бинт Къайсна, бинт Къайсна. ФатӀимат юй, бинт Къайсна, кхечу стагана ишар дина хилла. معللا بقوله: أما معاوية, МуӀавия муха ву аьлча, тӀаккха لا مال له, МуӀавия дер ву, صعلوك, гӀаж тухучарах ву иза, делахь дон даьхни долуш вац иза. Амма важа пис ву аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и меттигехь гӀийбат дан мегаш долу меттигаш ю иша, имам Нававис хьахийна шен жайни чохь, Риядус-Салихьин. ТӀаккха Къуръан чу аят ду-кх, Сурату Нур чохь, аша, وأنكحوا الأيامى аьлла, منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم, тӀаккха وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. ТӀаккха АллахӀа кху аятехь доцца дийцича, тӀаккха никахь дойла аша боху АллахӀа, тӀаккха шух волчуха дикачарна, дика беш бохуьйтуш, лайшаха, тӀаккха лайш болуш болу зударшка маре а доьшуш, царна юкъахь боьхалла яржар йоцуш, иштта вайна юкъахь, паргӀат болчарна юкъахь, царна юкъахь иштта никахь дойла аша боху Дала. إن يكونوا فقراء, пекъар балахь уьш и лайш, АллахӀа, يغنهم الله من فضله, АллахӀа баха охьаховшийр бу шуна уьш боху. Ну, боьхалла ма яржийта боху кхуьнга АллахӀа. Цундела мах а, зуда ялаяр атта дан дезаш ду, хала дан дезаш дац иза. Зуда ялаяр, делахь ответственность тӀелацита езаш ю иза. Оцу йоӀига а маре яхале хьалха, иштта кӀантига ответственность тӀелацита кечбан безаш бу уьш, на ответственность ду. ТӀаккха и мах буха ца бахийтархьама, тӀаккха и доьзал буха ца бахийтархьама, цундела оьшуш ду ответственность тӀелацита ду. فليس المعنى, кху аятехь дац кхунна боху, أن تزوج وليتك لرجل لا يجد ما يطعمه به. И бохург дац хьуна маре ло бохург, хьайн, масалан, опекунша и ду-кх вай, ахь иза, хьан йоӀ елахь, хьан йиша елахь, я хьан ученица елахь, масалан, керста нах бу кхуза иман дуьллуш, тӀаккха хьо вели ву олий хоржу цара, и бохург дац хьуна маре ялар, ша-ша кхаба аьтту боцуш, я шен хӀусамнана ялийча кхаба аьтту боцуш волчуьнга маре ло бохург дац шуна иза. وإنما الفقر أمر نسبي. Амма бедность юй иза постоянно яц, نسبي, периодически долуш долу хӀума ду иза боху. فلا يلزم ثراء. ТӀаккха богатство даим лаьтташ яц шуна боху. Как бедность даима хуьлуш яц, богатство даима хуьлуш яц. Оцунах кхета деза вай. Цундела بل يلزم ما يقام به البيت. Ну, хӀун ду цига лууш дерг? Куьйган говза шен гӀуллакхана хьош ду, шега хьош, шен чохь долчун хьош, шен доьзалга хьош волу цӀийнда, хӀусамнана елахь ду, уьш вовшах тоьхча, цара шаьш кхобур бу. Цара шаьш кхобур бу. АллахӀ ву кхобуш верг, рицкъ латтош верг. Цара бахьанаш дан деза. Амма бахьанаш ца деш болу нах буй, цаьрга яхийта мегар дац, бийшина Ӏохкучаьрга а. ТӀаккха وتحتمل أيضا معنى الآية آخر, кхин маьӀна ду кхузахь, وهو ساعد, кхин шолгӀа маьӀна ду боху кхузахь кхин. ساعدوا الأيامى منكم والصالحين. Иштта ас байшах долуш долу царна гӀо де, я дуй хьуна, лайшах болчарна гӀо де аьлла элира вай. Шайн лайшах болу зударш, стегарш, уьш царна юкъахь захал деш, диканаш дикачарна, гӀонаш гӀочарна бохуш. ТӀаккха وأعطوهم مما أعطاكم الله, аша ла а лойла царна боху, маре дечу хенахь АллахӀа шайна деллачух, وإذا كانوا فقراء, нагахь санна уьш пекъар балахь, АллахӀа царна бахам лур бу шуна боху, فإن الله سيغنيهم، هذا والله أعلم, АллахӀ гӀолехь хууш ву. ТӀаккха вай кхузахь дуьйцуш, حتى لا يضيع, и бохург хӀун ду аьлча, ехаш ерг ялар, я ахча дерг ехаш ерг вай элира, кхачам болуш шен хӀусамиг, я цӀийнда валахь шен хӀусамиг, я таро ерг хӀусам латте, доьзал кхаба ду таро ерг, цуьнга маре йоьдийла иза бохург ду иза. Кхийтирий вай? حتى لا يضيعوها. حتى бохург ду кхузахь иза, то есть لا يضيعوها, и зуда дуй хьуна, тӀаккха арахь Ӏийр йоцуш, цхьана хӀусам чуьра хьайогӀуш ю иза, иштта хӀусам чохь Ӏийр йолуш, даа мала а долуш шен. ТӀаккха хӀаллакьхир йоцуш оцу кепара. ТӀаккха ويضيع أولادها, иштта бераш цо хӀаллакдийр доцуш, цӀийндас бераш хӀаллакдийр доцуш. وأن يكون ذا علم, Ӏилма долуш, وحسب, тӀаккха хила йиш йолуш ву суна саг и ду хьуна Ӏилма долуш, тӀаккха знатный а ду-кх вай, родера а, حتى يعلم أولادها, иштта Ӏилма долуш и хилчахь, я иза Ӏилма долуш нана а, да а хилчахь, цара шайн бераш Ӏамийр ма ду дуй хьуна, уьш иштта балахь хьекъал долуш, Ӏилма долуш. فبصلاح الأب, да дика валахьа, Далла муьтӀахь волуша, нисвеллачарах валахь, Далла муьтӀахь Ӏилман тӀехьа, يصلح الأبناء في الغالب, Дала дукха долчу хьолехьа церан бераша нисдо хьуна боху, да дика валахь. بل ويعود عليهم وعلى أحفادهم, церан берийн берашна а кхочу хьуна боху иза. Асхьабаш къахьегар бахьана долуша дин тӀехьа, шега Делан новкъа къахьегар бахьана долуш, церан берийн бераша тӀаккха Ӏелам нах хилла царах. ألا تقرأ, доьшуш вац хьо тӀаккха Къуръан чохь аята, Суратул Кахф чохь вай дийцира шуьга, шин боберах лаьцна, 82-й аят ду иза: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين. Пен хьокъехь лаьцна, Хидарси, Мусаси и пен дӀа а нисбина, цу кӀелара клад хьайоккхуша, и аят вай шуьга дийцира. ТӀаккха цу кӀелара клад хьаяьккхина, и клад оцу берашна дӀаелла, шин боберна, и церан дайша дитина болу бахам хилла, деши хилла иза. ТӀаккха дӀа а делла, цу тӀехь висет а хилла аьлла ду, верси ялуш ду. ТӀаккха и хӀун ду? رحمة من ربك, хьан Делера къинхетам бу хьуна иза боху. ТӀаккха иштта: إنما مثل الجليس الصالح, доцца эр ду вай юха, хьадис ду Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо дикачу нахаца, Ӏарца, оцу дикачу наха асар хуьлу хьуна, тӀаккха хьо миска юхкуш болчу наха муха аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна миска хьожа кхетта, хьуна миска хьаькхна я хьуна миска делла а, иштта оцу кепара пайда хуьлу хьуна, хьо дикачу нахаца хьо хилчахь. Амма хьо гӀо нахаца хьо хилчахь, и муха ду аьлча, Делан Элчано боху хьадисехь: ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك, амма хьо кузнечный юй, кузнец вуй, и волччохь хьо хилчахь боху, масал ду цо далош. Хьо гӀочу нахаца лелаш хилахь, гӀо нахаца хьо хилахь, сан йиша, сан ваша дуй хьуна, оцу гӀочу наха дакъаза воккхур ву хьо. ТӀаккха иза кузнечный йолчохь Ӏачу хенахь суй кхетта, оцу цӀерах хьакхеташ бу, суй кхетта, хьожа кхетта а дуй хьуна, я зе дина цхьана агӀора, зе дийр ду хьуна, оцу гӀочу наха ларлойла хьо, хьайн дин лардойла ахьа, тӀаккха ريح خبيثة, боьха хьожа ма кхеттара оцу кепара, и цхьа боьхалла царах цхьа а кхуша вуьсур вац хьо, боьхачу наха ларлойла хьо. وزوجة أكثر الناس مجالسة, хӀунда аьлча боху хӀинца, ахь ялуш ерг зуда ю хьуна, дукха дерг хьо цуьнца чохь Ӏийр волуш, хьайн хӀусамнанаца чохь Ӏийр волуш ву хьуна, я хьо ю хьуна, я хьо ву хьуна чохь Ӏийр волуш, цхьаьна Ӏийр долуш ма дай шу а, иштта бераш а дукха хьолехь цхьаьна хир долуш ду шу муджаласат еш. فهل ترضى أن تكون زوجتك, лууш дуй хьуна хьайн зуда боьха хьожа етталучарах хуьлийла лууш дуй хьуна? Боьха хӀума чудахьчарах лууш юй хьуна иштта зуда хьайн хуьлийла? Я цӀийнда иштта хуьлийла лууш дуй хьуна? ТӀаккха الذي يحرق ثيابك دائما, хьан бедарш ягуш, сув тӀе а кхаьтта, масалан, лууш вац. Цундела хоржийла ахьа даима дика ега, дика вега хоржийла аша. بارك الله فيكم. Иштта, وكذلك الزوجة, иштта цӀийндаса, цӀийнда хоржийла хӀусамнанаса, вай ма ала хӀусамдаса, хӀусамнанаса. وإن كان غير صالحة فهو بمثابة نافخ الكير. ТӀаккха вай ма ала дика яцахь иза зуда. ТӀаккха кузнечнехь Ӏаш волу сага сув муха кхета, оцу кепара дуй хьуна, бала бахьар бу кхуза, цара шаьш шайна дуй. ТӀаккха فلتحرص كل مرأة على زوج صالح, цундела зудчо даима цӀийнда дика верг хьажа везаш ю иза, цуьнан диниг хьажа езаш ю иза. ТӀаккха цуьнан лууш делахь, ша шен доьзална асар ца хуьлуш вочу цӀийндех. АллахӀа Къуръан чохь боху, Сурату Нур чохь: الخبيثات للخبيثين. Боьха зудариш боьха стегаршна бу шуна боху. Ай Ӏакъидатца а, вуьшта ийманца а, гӀиллакхаца а, гӀо гӀиллакхаш дерг гӀо гӀиллакхаш долча, гӀо дин дерг гӀо дин долча. والخبيثون, боьха стегарий, للخبيثات, боьха зударшна боху АллахӀа Къуръан чохь. والطيبات, дика зудариш, للطيبين, дика стегаршна боху. والطيبون, тӀаккха дика стегарш хьанна баха, للطيبات, дика зударшна баха. أولئك, уьш боху АллахӀа, مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. Уьш бу хьуна боху, цӀена бу хьуна уьш боху, مما يقولون, бохучарах цара, لهم مغفرة, царна ду хьуна АллахӀегара гечдар ду хьуна, рицкъа ду хьуна боху, кормате долуш долу АллахӀа рицкъа, АллахӀа шен кормате долуш долу рицкъан тӀе а нисдойла вай, АллахӀа шен гечдарна тӀе а нисдойла вай, къинхетама тӀе а нисдойла вай. Кху тӀехь тоьар ду вай, шайн хаттарш далахь хаттарш де. ТӀейогӀуш йолу тема доьзал ларбар хьокъехь лаьцна дуьйцур ду вай, и гучубалале хьалха.